Nomor urut 2. Saking semeton Komala, Banjar Adat Komala. Dengan judul Ketu Pangindra Jala. Ketika cerdik tanpa dilandasi nurani, maka licik akan menguasai diri demi mencapai kepuasan diri. Tak peduli akan karma hingga berani mengatasnamakan dharma untuk menutupi busuknya. Buruk janak yang berpenampilan layaknya pendeta, duduk bersila layaknya sedang bertapa, serta tersenyum ramah layaknya maharaja yang bijaksana. Om pangaksamaning ulun ri sira paduka Hyang Mami. Lamakane kataman sot-sot upadrawa, luput kami ring tulah pamidi. Mawastu paripurna. Tan kacawaning dening panghila-hila. Apan minggulan wani amungkahaken ikanang purwa carita. Samangkana. Rem, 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 nungkah ikanang tanta carita. Mapan sampun jangkep kawi sastra ri sira Sang Hyang Kawi Swara Murti. Ri sara kunang ikang sastra, asania puja ikanang muang angga. Rem, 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 ritanian saja kalanira petanda baka. Pangindra jala jaya maya wikaya. Kang wisata caritane rikanang watek kaca. Tesira mijil-mijil lang dwilara wisatya. Ikanang wana. Mangen-angen sira petanda baka bipraya lumampah, lumampah. Umiper, umiper maring antariksa. Kalu, kalu. Iya tumang Indra Jala. Ikanang lampah kunang carita. Witaning samangkana luir ikang lati. Muakana pada mapuni. Kaneluh ikanang telaga. Yata stana yaka setiti nikang. Kaluhing telaga saha ngulangunin. Minakadi iwak ipe. Sang Hyang Rekata, yuyu, ikelibas, katak, dongkang, matapa sang pedanda baka, uruh. Wah, wah, wah. Déwa, déwa, déwa sarining telaga. Ih, cai katekeng yuyu ajak makejang. Sujatiné bapa, bapa Bapa lakar ngajak I Déwa. To jani bapa lakar nyupat, nyupat. Ngajak I Déwa kemu ka sisin telagané ané ening. Ditu, ditu I Déwa ngulati, ngulati kahuripan. To kéto Déwa, Déwa ajak makejang. Ri mangké riwus sira mangkana Sang Hyang Rekata cumamis. Wuh! Wuh, wuh, wuh. Pakulun, pakulun Hyang Maha Yati. Mangkana sairing-sairing titiang Ratu Pranda. Tunas titiang nglanting, nglanting ring bahu Ratu. Wau mangkana yaya kénak, kénak pada lumampah akena. Pedanda baka garjita, garjita ikanang pedanda baka ri pangindrajala. Aduh, aduh, adi. Cening, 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 Sang Hyang Rekata. Tan kapanggih antuk bapa dija, dija wénten telaga. Ayo, apa kita meneng, meneng, aduh. Déwa, Déwa Sang Hyang Rekata, adi ada tulang-tulang bé di duur batuné. Kéngkén né, kéngkén né. Kéngkén né unduké ajak makejang dadi meneng. Cumawis Sang Hyang Rekata. Wiar tekang japa mantra yan kasalimur dening Raja Buang Tamah. Wah! Wih, buah kita pangindrajala pedanda baka. Saksana. Oh, kén mapi-mapi sadu to kita. Ayo pejah, pejah mangké. Wah! Wah, pedanda baka kita. Tandang, tandang mangkin dosana. Eh, pedanda baka. Pocol, pocol sais. Mapuja. Nguncarang japa mantra yan nu kalahanga tekénang pangindrajala, kalahanga kénang daya coraké. Biar tekang japa mantra, yan kasalimur dening Raja Mangkana. Mangkana, mangkana caritanan pedanda baka pangindrajala. Om Santi, Santi, Santi. Om. Mohon perhatian kepada timnya Pade Bayu yang membawa HP, mohon ke stand mic. Sekali lagi kepada Made Bayu nomor urut 3 agar tim HP-nya ke stand mic.